Пакуты жыхароў вуліцы Маскоўскай у горадзе Глыбокае пачаліся з візіту ў горад кіраўніка дзяржавы. Тут у нас был, райская была жизнь. Тут же все было вишнями, все повырезали. Приезжал Лукашенко. Лично был Лукашенко. А кто тут командовал, не знаю. И боялись, что тут у наших вишнях засядет бандит и Лукашенко застрелит. А ў 2012 годзе, напярэдадні Дня пісьменства, на гэтай жа вуліцы знеслі ўсе драўляныя платы. Рабілі гэта, пакуль людзі былі на працы. Я пришла вечером, у меня столбы валяются, забора нет, и все. Еще как это добро, что калитку оставили, у других и калитки поснимали. Спадарыня Альдона адна з тых, у каго атрымалася абараніць сваю брамку. Ну, я сказала, что если вырвете колок, так я, кажу, я не ручаюсь, могу вам и на голову положить. Кажу, ты яго ставил, что пришел, будешь рвать? Ну тады уже не брали. Мясцовыя жыхары скардзяцца, што цяпер падворак і маёмасць ніяк не абароненыя. Вот сюда прибежал собака, две курицы схватил. Молодые две курицы. А сегодня с пенсии купить 85 тысяч одна курка. Красненьких выкупляла. Каб даведацца, куды зніклі іхныя платы, абураныя людзі звярнуліся ў жыллёва-камунальную гаспадарку. Са словаў людзей, дырэктар спачатку казаў, што платоў ніхто не чапаў. Але ягоны афіцыйны адказ быў зусім іншы. Слушайте, вот что он пишет. Рассмотрев ваше письменное коллективное обращение унитарного предприятия жилищно-коммунального хозяйства Глубокского района, информирует, что заборы по улице Московская, город Глубокое, были сняты в связи с их аварийным состоянием. Как может быть так, если директор ответил, что указаний не давал? Вот. Комиссии никакой не было, что они аварийные. Я говорю, а есть у вас документ? Вот комиссия была, смотрела, что заборы аварийные? Нету. Документов нету. Вось толькі кавалкі платоў, якія засталіся, аварыйнымі не выглядаюць. Вот смотрите. Отличный, крепкий забор. Смотрите. О! Чем этот забор аварийный? Скажите, пожалуйста. Вот это пролеты такие стояли по всей улице. Прайшло 2 гады, а новых платоў усё няма. І толькі дзяржаўная прэса сцвярджае, што тут яны ёсць. 30 жніўня 214 года. Вестник Глубоччины. Вот. Слушайте, что пишет. Напярэдадні правядзення ў Глыбокім свята беларускага пісьменства по центральным вуліцам Ленина, Советской, Московской, Горького і іншых за кошт раённага бюджэту на сумму 2 миллиарда 300 миллионов рублей установлены новые драўляныя и железобетонные ограждения. Где они? 2 мільярды 300 мільёнаў паводле курсу 2012 года — гэта больш за 250 тысяч долараў. Дык дзе ж новыя платы? І дзе грошы? Гэтае пытанне мы хацелі накіраваць непасрэдна старшыні райвыканкаму. Але Сейчас его нет, он уехал по району. Я не знаю, когда он будет. Он ничего не сказал. Старшыні няма, платоў няма, грошай няма. Мясцовыя жыхары мяркуюць, што дапамагчы ім зможа толькі кіраўнік дзяржавы. В принципе, он всегда был за людей. Поэтому, думаю, мы тоже, ну, как бы так скажем, мы тоже его дети. Ці пачуюць жыхароў Глыбокага кіраўнік дзяржавы ды органы кантролю? Альбо зноў адгародзяцца ад людзей плотам маўчання?